wamahembe wama. Mu myaka mike ihise havumbuye zimwe mu mbuga zikunzwe kandi zinagezweho, hamwe ushyiraho video cyangwa kandi kantu postinze ugahembwa amafaranga menshi akayabo mu madolari y'Amerika. Zimwe mu bihugu bitandukanye byatangiye kwanga runo rubuga bavuga ko Abashinwa baba barimo baraneka ibihugu bimwe bizikoresha. Ubu nta munyapolitike muri Amerika emerewe gukoresha runo rubuga rwa TikTok. Ariko se kuko rurahemba? Uno munsi mbazaniye urutonde top 10 ya hano mu Rwanda mu basitari bakoresha ino TikTok kandi kabahimba gatubutse banakunzwe cyane. Urakaza neza mu muyoboro mugari wa Keyboy Rwanda, turacukumbura tukanamenya byinshi byahishwe munsi y'ubutaka. Giye mugiye kubana ni Keyboy Rwanda, umwami w'abana ukiri singo ku isi. Murakaza neza. Umwanya wa 12 abe nawo duhera, turasangaho umwe mu bakobwa bakunzwe kandi babyina neza, Shakira Kai. Kafurowingwa n'abantu 147,100 akagira like 4,300,000. Ku mwanya wa 11 turahasanga Jojo Breezy, umwe mu badanseri nabo bafite izina rikomeye hano mu Rwanda, ahakurikiranwa n'abantu 142,000 birengaho 200 akagira like 3,100. No ku mwanya wa 10 ari no mwanya tugiye gutangiriraho neza, turasanga umwe mu bakobwa bazwi kandi batangiye kumenyekana bakiri bato bakiri no mu ishuri, Cyuzo Baddest. Akaba followingwa n'abantu 192,000 birengaho 200, akaba afite miliyoni 3 za like. Ku mwanya wa 9 twihuse turahasanga umwe mu bazwi nka Mitsutsu Comedians, akaba followingwa n'abantu 128,000 birengaho 200, akagira like 1,400,000. Naho ku mwanya wa 8 turasanga naho umwe mu bakobwa bazwi abadanseri bakomeye, Divine Uwa, akaba followingwa n'abantu 292,000 na like 5,300,000. Ku mwanya wa 7 turasanga Miss Nyambo, followingwa n'135,000 akagira like 1,100,800. Naho ku mwanya wa 6 tuhasanga umudanseri uzwi cyane twagiye tumona mu madirimbo menshi atandukanye, T Brown, akaba followingwa n'161,000 birengaho 500 na like 2,300 miliyoni. No ku mwanya wa 5 turasanga Chris Easy, umwe mu bahanzi bakunzwe hano mu Rwanda mu njyana ya Afrobeat, akaba followingwa n'298,000 akaba afite like 2,200,000. Ku mwanya wa 4 turasangaho Judy, umwe mu bakobwa bagezweho kandi banakunzwe, akaba followingwa n'360,000 birengaho 100, akaba afite like 5,700,000. Ku mwanya wa 3 turasanga Kimenyi Tito, akaba n'umukunzi wa Judy bikomeye cyane, followingwa n'360,000 birengaho 600, akaba afite like 5,900. Cyose cyane ku mwanya wa 2 turasanga DJ Benda, umwe mu badanseri nabo bazwi cyane mu kubyina injyana zose, aho akurikiranwa n'168,000 bya followers birengaho 800, like 9,900 za miliyoni. Ku mwanya wa 1 twihuse cyane turasanga bamwe mu bana bagezweho cyane pe kubyina, uko bitwara, ibitaramo byinshi bagenda bajyamo, Mariox Kid. Bano bana bamaze gufata indi ntera cyane ko banasohotse ku rutonde rw'amagroup y'abana azwi cyane hano muri East Africa, aho bakurikiranwa n'630
334 birengaho 700 bakagira like 9,800 za miliyoni. Ese hari uwo waba wumvishe twabuzemo utarimo? Mwibutsa ku mwanya wa 12 n'umwanya wa 11 bariya bari inyongezo twabahaye. Umuntu utarakora subscribe yikore.